these guys, they shot at the police. The police responded. They shot and killed 8 of those guys. Udujula kwasoleka bakhanelwa balithobe utyholwa ngokuba baphanga imoto ezithutha imali esibuke ngiphondo laseGauteng. Amapolisa esinawo awasincedisa umphakathi sibini kudala sizama ukuripota kumapolisa aseBeach asiphetheyo iikheyisi ezininzi kodwa akukho miphumela esiyifumanayo. Baqhankqalaze ngaphandle kwesakhiwo semantyi seBeach eMthatha abahlali benyanzelisa ukukhululwa kwabakhanelwa abatyholwa ngokutshisa ikhaya losolwa ngokuba sisaphula imithetho. Us and Bagana, we are at the same level because they are Africa champions, we are Africa champions. Iqela lebhola yomnyazi iProteas lithi liza kulandela ekhondweni leqela leqakamba leli lamanina kwi-T20 ngokuba nalo lifikelele kwifinal yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi. Xabisa ixesha kuzathe xesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kumajelo ye-SABC 1 ne-DDT Iindaba. Uxolo malibe nani. Igama lami nguAmaza Njanga Polars phana kumhlobo wenene FM. Ingaba iba bubuhixixixi xa ubukele umabonakude wakho okanye uyohlulakala ukuhlawulela isignal enhle ufumana amajelo kamabonakude asimahla. Yithi ndikukhumbuze uyakwazi uya kwiposi ekufutshane kunye nawe uzifumanele iset top box ye-DTT. Ube nako ukubukela amajelo akho kamabonakude asimahla iSABC 1, 2 kunye no3 kunye nejelo lethu elitsha kraca lendaba eeyure ezingama-24 ngolwimi lwakho. Hamba uyozifumanela eyakho iset top box ye-DTT kwiposi ekufutshane kunye nawe uzawukwazi ukubukela amajelo asimahla nacacileyo amahle ngesignal entle ye-DTT. Kudujula kwasoleka abakhanelwa balithobe ukutyholwa ngokuba baphanga imoto ezithutha imali esibuke ngiphondo laseGauteng ngethuba lomqhoqhozwano phakathi kwabo namapolisa. Abathathu kwabo baphangi bangeniswe esibhedlele ukanti amapolisa athimbe imipu kunye nezithuthi ezide. Amapolisa athi afumene inkcukacha kwicandelo lamapolisa lezobuntlola ukuze azokufika kule ndlu nekutyholwa ngokuba yeyebanjwa ilakhutshwa ngenqawule. Bathi bekujikeleza imoto ezintathu ngenjixukuxa kule ndlu namhlanje kwaye kutyholwa ngokuba beziza kusetyenziswa kulwaphulo-mthetho. Abamelwane bathi ingxolo yembumbulu ibinganyamezeleki konke konke. Gunshots waukwala ithunya gugura iputsa wetsalana. Lo mmelwane uthi bave kukhala imbumbulu ebusuku bazibuza ukuba kwenzeka ntoni. Uthi umnyango wabo wonakele koludutyulwano. Yalokena festering yalokena sliding door. Kutyholwa ngokuba ukufika kwamapolisa abarhanelwa bathulule ngembumbulu kwatshintshiselwana ngerhuluwa phakathi kwamapolisa nabarhanelwa. Those cars you see there, 3 of them were idling. We're ready to roll. Those cars you see, there is an ML inside, beautiful ML, besides that beautiful X5 you see. They were rolling when the guys came here at about 4:30 in the morning. And these guys, they shot at the police. The police responded. They shot and killed 8 of those guys. Here on the crime scene as we speak, they are here with 6 firearms, and 4 of those were critically injured. 1 has died in hospital, which means there are 9 those that are fatally shot here. 2 are still critical, 1 is in hospital. We are profiling them, but I can safely say we have managed to find that 1 is from KZN. Kusenjalo umphathiswa wamapolisa uNjengele Bhekicele uthi amapolisa atyalwe kulo lonke eli kule mpelaveki yepasika ngelokuqinisekisa ucwangco. Ukanti kufunyenwa amakhwenkwe 2 bexhwiliwe kwafunwa imali engangezigidi ezisibhozo 8 million rand ukuze akhululwe. Afunyenwe ngale ntseni kwakule ngingqi kungahlawulwanga mali. Umphathi wezombane uGqirha Khosiyenzo Ramokgopa uthi libatha lorhwaphilizo umsebenzi ongasulekekanga phakathi kwezinye izizathu eziqhwalelisa amaziko aphehla umbane kweli.
Ugqirha Ramakgopa beqhuba isikhwebu namajelo endaba emva kokuhlola kwakhe amaziko ali-18 aphendla umbane kulo lonke eli kwinyanga ephelileyo. Ramakgopa ubalwe ungabikho semgangathweni kumalahle akwa-Eskom ukutyhafa kwabasebenzi bale nkampani ephehla umbane phakathi kwezinto athi yimiba efuna ukusonjululwa ngokungxama ukuze kusonjululwe ulwabhici elodanyacimi wombane ongenasiqabu kweli lizwe. Uqhube wathi yaziwa nanguthathatha yorhwaphilizo nabo bazalisa inxili zabo ngemali yakwa-Eskom esithi oko kudandaliswe nakwingxelo yekomishoni eyaphanda ngokubanjwa korhulumente namaqumrhu akhe ngoqhoqhoqho ngosomashishini eyayichotshelwe yijaji eyintloko kweli lizwe ujaji Raymond Mlungisi Zondo. And when we're speaking to management, a significant proportion of this can be attributed to the issues that are well documented in the Zondo Commission, just the cutting of corners. And the second feature of what they're experiencing there is that there's a wide use of wrong material. So as the unit goes out of operation, as they are trying to fix it, they determine that these are, if you like, these are parts that are wrong or these are not original parts. And of course, it talks to you about cutting corners and people lining up their pockets, so to speak. Ugqirha Ramakgopa ukwathe akalali buhlayo nesebe lakhe bewuchophele umcimbi wokusombulula ukucima kombane okuqhwalelisa uqoqosho lweli lizwe. Kusenjalo iphulo elikhulu lesixeko saseKapa lokuqinisekisa ukuba uyandiswa uvimbo wombane liza kuqaqanjiswa ngoLwesine ngokuvulwa kwenkqubo yethenda kwezamandla. Ngeli phulo isixeko saseKapa sifuna ukwehlukana nocimicimi wombane. Le tenda eyamandla aza kusetyenziswa xa kuyimfuneko oku kuthetha ukuba lo mbane kufuneka ube khona rhoqo xa isixeko siwudinga. Abo bafaka izicelo kufuneka ibe ngabavelisi bombane abazimeleyo kwaye abo bathe baphumelela baza kungena kwisivumelwano seminyaka eli-10. Why it's so important for the city is because that power can be used for mitigation, for load shedding mitigations. And we have a stated goal of reducing load shedding by up to 4 stages over the next 36 months. Inkulubaphathiswa yephondo ithi nangona ikwamkela ukupheliswa kwemo yentlekele ngokuphathelene nombane kodwa kulahlwe ithuba apho izinto bezinokuhamba ngokukhawuleza ukuphelisa ucimicimi kweli. I'm sad that we didn't use that window to enable us speed up some of the processes. Of course, we are going to continue it with making sure that we push these boundaries. That's why we've got this plan. Inkulubaphathiswa yambise yathi baza kuqhubeka nokusebenzisa imigaqo-nkqubo ebebeyicwangcisa ukuqinisekisa ukuba bayayikhawulezisa inkqubo yokuphelisa udanyacimi kwiphondo labo. Baqhankqalaze ngaphandle kwesakhiwo semantyi yaseBhitya eMthatha abahlali basezikhobeni abalugqwebevu ngumsindo benyanzelisa ukukhulwa kwabarhanelwa abana abatyholwa ngokutshisa ikhaya losolo ngokuba sisaphula imithetho. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi ithunga ijobe ebandla. Baqhube imisaduzo bephakamisa amaphekepheke anyanzelisa ukuba abatyholwa abane bakhululwe nanjengoko bekholwa ukuba akukho nto bayenzileyo koko benyanzelisa amapolisa ukuba anqakule avalele abatyholwa bathe qolo ukuqhubeka bephehluzisa uluntu lamandla. Kudala sizama ukuripota kumapolisa aseBhitya siphetheyo iikheyisi ezininzi kodwa akukho miphumela esiyifumanayo into yoba abafana bade babanjwe. Amapolisa athi asephantsi phezulu ekhangela abatyholwa ababulale ngokungenalusini amakhwenkwana amabini nekuvakala kuba antunyekwe ngomlilo ngabahlali ebebequmbe besisifu ngumsindo. Sizamile uqinisekisa into yobana i-mobile police station ekhoyo kule ndawo iyajikeleza kwiindawo zonke kuquka nale ndawo yasesikhobeni. Kodwa ke sekunjalo mandiyicacise into yobana siyiqonda sinjalo into yoba abantu baba nomsindo xa behlelwa ziziganeko kwiindawo zabo kodwa loo nto sithi ayingeke ibe ngunobangela wokuba kube kubulawa abantu. Kodwa nangona kunjalo amaxhoba olwaphulomthetho athi akalali behlayo. Umntana wam wareyitshwa nge-12 kaDisemba eye ekhaya eyobona umakazi wakhe wafumana irape kafika abantwana bakhwela amahashi
omnye wamaphandle bangena ngaphakathi bamkhupha bamsa kwindlu engaphambili bayomrephela khona. Mna ndingomnye wamaxhoba awafikelwayo ngabantwana phako 11 bephethe izibhamu bendihlukumeza basithathela ifoni bathatha nemali yam. Abatyholwa abane kwityala lokuzithathela umthetho ezandleni bazonkolongoloza kwesimnyama isisele de kube ngomhla we-12 kule nyanga iphezulu. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eBhetyi. Kwalapha ezindabeni kulindeleke unyuke umthamo wezithuthi ezindleleni ngokuhlwa njengoko abaqhubi bekuhambo lwePasika, kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe kudutyulwe kwasoleka abarhanelwa abalithobe kutyholwa ngokuba baphanga imoto ezithutha imali esibuke kwiphondo laseGauteng ngethuba lomqhoqhozwano phakathi kwabo namapolisa. Abathathu kwabaphangi bangeniswe esibhedlele ukanti amapolisa athimbe imipu kunye nezithuthi ezide. Ukuwa kwegorha lomzabalazo Solomon Mahlangu zange kubelilize ukuvakaliswa lusapho lwakhe njengokuba kukhunjulwa ubomi bakhe. Uku nangona uluntu lwelizwe luphila ubomi obuye busiba maxongo ngenxa yobume belizwe. Igazi lam liya kunkcenkceshela umthi oyakuba neziqhamo zenkululeko. Langamazwi okugqibela kaSolomon Mahlangu ngelixa enikela ubomi bakhe kwinkululeko yeli. Kodwa ingaba uMahlangu wawuncamela ilize umphefumlo wakhe na? Usapho lwakhe aluboni njalo. I think that can defeat the gains that were achieved in 1994. So Solomon Mahlangu did not die in vain. I think what we need to do as we continue to redefine ourselves as a society, as a community, and diverse for that matter, I think it's important that we are able to look where we've come from and where we are, and then energize the processes of recommitting ourselves. ANC ikhumbule ubomi bukaMahlangu kwingcwaba lakhe eMamelodi West nalapho eliqela livume imingeni ilizwe lijamelene nayo, nto leyo Mahlangu awayesilwela ukuyiphelisa. I-ANC ithi isikhumbuzo esi sinika ithuba lokuba umbutho uzibhenge. We are coming here to do exactly that same thing today. Ukuzocela esizweni sakwaMahlangu ukuthi nisivumele si-interact nedlozi lethu nathi. Sithi ngicela nisisize, nisiphe i-wisdom, nisiphe i-circumspection, nisiphe the spirit of self-reflection. UMzantsi Afrika ujonge kuvoto kunyaka ozayo apho uluntu luza kube lunikezwe ithuba lokucingisisa ngeziwa ngamagorha afana noMahlangu. I-PAC ibhiyozele ukusekwa kwayo kwiminyaka eyi-64 edlule eMonti namhlanje. Inkokeli yalo mbutho uMnumzana Mzwanele Nyonso ihlangene namagqala lombutho kujonga igalelo elidlalwe ngulo mbutho wama-Afrika kumzabalazo wenkululeko kweli. Intetho yethu uLubabalo Dada idlane indlebe noMnumzana Nyonso. Mongameli oxhuzela emikhala utata uMzwandile Nyonso ezokuthetha kunye namagqala alombutho malunga nempumelelo kwakunye nemicela mngeni ethe yafunyanwa ngulombutho. Tata masibulele kakhulu ngexesha lakho siqonda ba imini ebaluleke kakhulu lena kombutho wePAC nanjengoko uneminyaka emininzi ukwezopolitiko. Masithathe njengegalelo ethe walidlala sukela oko wathi wasungulwa. Imini ebaluleke kakhulu le kwimbali yePAC, ibaluleke kakhulu not kwimbali yePAC kuphela koko nakwimbali yelizwe, kuba kwile PAC le yathi emveni ngoba yakhiwe inyanga zilithoba yakhiwe yaze yathatha idabi yalibhekise ebelungwini ngokuthi inyevulele amapasi ayekhona kweli lizwe. Leyo ke ibinkokheli yombutho utata uMzwandile Nyonso esisho into bangaba abazokuphumla de kube kanti umhlaba ubuyela kubantu bawo. Lo mbutho ke uthi into ba imibhiyozo iza kuqhubekeka kule nyanga kuzo zonke ingingqi.
avakalise ukuchulumanca amarhamente emvaba i-ZCC kwicala i-St Engenazi ngokuphinda kuvulwe iinkonzo zelibandla zepasika emva kokuvalwa leminyaka emithathu edlulileyo ngenxa yemiqathango ye-COVID-19. Kulindeleke ukuba zigxalathelane izithuthi ukuya kule nkonzo ngalentlwa. Kukwalindeleke ukuba lenyuke inani lezithuthi kwiindlela ezinkulu ngelixa abaqhubi beza kube besingise kwiindawo ezahlukeneyo kwiphondo laseLimpopo. Egcwele imivuyo nemigcobo elilungu lase-St Engenazi ZCC lisuke eDzanini ngesithuthi sikawonke-wonke liyokuzimasa inkonzo yokuqala yepasika emva kweminyaka emithathu. Uthi bekunzima kakhulu kungakwazi ukuza kule nkonzo kule minyaka emithathu idlulileyo. Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ayokuzimasa inkonzo yase-ZCC eMoriya ngecawa. Uthi uhambe kakuhle kakhulu khange kubekho zingxaki ezindleleni. Bafikile eMoriya bezokudumisa igama lenkosi. Kusenjalo akuphithizeli ngendlela ebekulindeleke ngayo kumda welibombo. Oku kubangelwa kukuba abasemagunyeni kulawulo lwemida i-Border Management Authority bathatha imisebenzi yamasebe amane. Zonke iinkcukacha ezifuna amasebe ezempilo, elokusingqongileyo, elokuphuma nokungena kweli kunye nelezolimo ziyakuqwalaselwa endaweni enye ngaphambi kokungena kumda waseMozambique. We have co-located with our Mozambican counterpart to be able to make sure that our processing is done as smoothly as possible. Kwiphondo laseFreystata zibekwe phantsi kweliso lokhozi indlela ezinkulu ngamagosa ezendlela. Kulindeleke ukuba zixakeke indlela zeliphondo neziqhagamshelisa amaphondo amahlanu ngelixa abaqhubi beza kube bejongise imibombo kwiindawo ezohlukeneyo. My message is clear. Let's fasten our seatbelt. Let's keep the speed limit. Let us not drink and drive. Azikagcwali kakhulu indlela ngendlela ebekujongeke ngayo. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli ngendlela kule mpelaveki yepasika. Mayiqale pha ebakhwelini. Bakhweli noko uyayibona imoto engenokuthatha eNtshona Koloni yokufaka eMpuma Koloni yaye uyambona nomqhubi xa ephansi kwempembelelo zotywala. Lumkani bakhweli. Into eyenze ingozi apha ezindleleni ngabantu. Okokuqala baphuma abantu bezindlini ngoku ixesha belibekiwe. And ke ngokufike bepressurize udrive uba driver silate sileqa amazwasixhenxe. Akho nto ingenziwa ngaphandle koba abo bathe babanjwa beqhuba bezityiye ngebhelo omsele bafakwe ngapha kwezikhiya nabagibeli nabo bathethe xa ngabe isisithuthi sikawonke-wonke. Hlonipha umthetho womgwaqo. Uma sowukhathele uphumule, uma udriver emgwaqweni wazi ukuthi udrive imoto yakho wedwa, udrive imoto eziyi-4. Amagosa ezendlela makazame unyusa igawusi kwamqhubi ofumaniseke ofunyenwe esele iziselo ezinxilisayo uyabanjwa. Amagosa ezendlela funeka abonakale ngobuninzi angahleki nanye ehlekisayo, ingakumbi abo bophula imithetho yezendlela nabo bazinkintye ngobhelu lomsele. Abantu bahambe kwangexesha bangaleqi ixesha, then ibajonge imoto zingagcwali kakhulu umsasazi benze i-overload ezindleleni. Mandithathe lithuba msasazi nqwenelela abantu abazothatha i-long distance besuka kuzo zonke iiprovinsi zalapha eSouth Africa zolithoba. Ndithi kubo bangaqhubi besele utywala, baziphathe kakuhle endleleni bafike emakhaya bephila. Ibhola yomnyazi iProteas lithi liza kulandela ekhondweni leqela leqakamba leli lamanina kwi-T20 ngokuba nalo lifikelela kumagqibela kankqoyi endebe yehlabathi yebhola yomnyazi ngoJulayi ukuya ku-August neza kubanjelwa eKapa. Ibanyana Banyana yaba zintshatsheli zeWAFCON yakenye eMorocco yaba sisiqalo esi sempumelelo enkulu kumaqela esizwe wamanina ezimbalini nalo iqela elidlala kwi-T20 kwiqakamba iProteas tyatyusha ingilane ukufikelela kumanqamu endebe yehlabathi kwi-T20 eKapa. And today for South Africa the impossible has become possible. iProteas kupool C wendebe yehlabathi zineJamaica, iWales neSri Lanka. Kodwa kufikelela kwisandulela samanqamu iza kuba ngunomthi njengoko kukho izangxa ezifana neNgilane Australia. Mongameli webhola yomnyazi kweli uthi baza kuxhoba ngokufanelekileyo.
us and Banyana, we are at the same level because they are Africa champions, we are Africa champions. The ones that are challenging us is the cricket ones that ended up second on the home ground, you know, and they are saying to the Spar Proteas, if we can do it, you can also do it. iProteas zibila zisoma kumalungiselelo endebe yehlabathi kwibhola yomnyazi eza kusindlekwa kwilizwekazi iAfrika. 3 months is not a long time. We've been hard at work. January we were, competing in the quad series. Feb we had a tour to Australia. In March we had a full month training camp. And now we've released the players, so the players will be playing in the TNL. We do have some players playing out in the UK and Carla Pretorias in Australia. Ukanti iqela lesizwe iProteas liza kubheka enkampini lokuzilolonga kokugqibela kwinyanga kaMeyi ngaphambi kwendebe yehlabathi. Digalele ngaze kwade kwephuka neyokuhlanganisa naku makhumalo siza komje uyawucima umlilo masikhongozele zangomso ngolikamageba makube chus behele.